N sonta fanaŋ ko kuu keeriŋo lem. Bari daali ntolu be a fo la ko, n sonta fanaŋ ko Ala de mansoo lem meŋ a maŋ ɲoŋo soto, a maŋ misaaliŋo soto, a maŋ fulaŋo soto, a maŋ deeɲoo soto, anduŋ ate lem Samiu al Basir, ate lem lamoyirilaa ti, ate lem jerilaa ti fanaŋ. Niŋ i ye Mansa Tallaa la mankutoolu nooma, kacaa te baŋ na noo. Kaatu tawhiidoo, ate fanaŋ mu londoo le ti meŋ, lonnaalu ye kitaabu baalu safee jee meŋ, ka i bee toolu loŋ faŋ wo le koleyaata, sako naŋ ka i bee juubee, sako ka a bee loŋ. Wo le ye a tinna tawhiid, moo be feŋ ne fo la jee doroŋ meŋ si a tinna, ŋa jalambatoo fayi jana, ŋa kortee fayi jana, moo wo moo ye a faŋ wara ka a faŋ ke Ala ti, n si a maarii damfu ŋa a fayi jana, n si a loŋ ko a maŋ ke tusi ti kotenke. Wo dammaa le mu a la nafaa ti. I ye moo buuɲaa ɲaa wo ɲaama, niŋ a tambita doroŋ hadamadiŋo la loo dulaa to, i si a loŋ ko ɲiŋ te feŋ ti kotenke. Wo le mu a la nafaa ti. Bari ka a fo ko n be a londoo bee kisikisi la, ka a bee fatanfansa, nte de maŋ a noo. Bari ate tawhiid, liimaaniyaa, niŋ i liimaaniyaata Ala la fo ka paree, tunkuŋ doolu fanaŋ bi jee, meŋ ye a loŋ ko fondement lem, foundation lem, fo i la liimaaniyaa si timma noo, a ye kamal noo. Wo tunkuŋolu, n si naa wolu kumaase. Wo lem ɲiŋ ti ko hadamadiŋo, a si soŋ ko Ala ye daafeŋ doolu le sotondi, minnu ye a loŋ ko ate hadamadiŋo maŋ semboo soto noo ka i je a ɲaa la, a maŋ semboo soto noo ka i la maakaŋolu moyi, a maŋ semboo soto noo a buloo si i maa, a maŋ semboo soto noo ka a loŋ i ye i daa ɲaadii le, i ka baluu ɲaadii le, i la saayaa be ɲaadii le, a maŋ tusi loŋ jee, a si soŋ wo la. Wo daafeŋolu i ka wolu le toolaa almalaika. Kaatu niŋ i maŋ soŋ a la doroŋ, i ye Ala le soosoo. Ala le ye a samba naŋ kitaaboolu kono. Kabiriŋ Tawraat meŋ jiita Annabilaa Muusaa kaŋ, Injiil meŋ jiita Iisaa kaŋ, Zabuur meŋ jiita Annabilaa Daawuda kaŋ, Suhufi Ibrahim, Annabilaa Ibrahima la kitaaboolu, aniŋ kitaabu koteŋolu meŋ ntolu bee te wolu loŋ. Kaatu Ala la kitaaboo, Alkuraanoo, a ye ɲiŋ kitaaboolu dammaa le samba naŋ ntolu ye. Ala la kitaaboolu bee ye malaayikoolu samba naŋ ko kuu keeriŋo lem. A ye i daa, maŋ semboo soto ka i diyaamundi ka i je. N si a loŋ ko daafeŋolu le mu i ti, Ala ko i buka Ala sooki burayi. Hani montooroo miniti 1, malaayikoo maŋ semboo soto ka Ala sooki. Ala ye a yaamari kuu wo kuu la, a ka wo le ke, a ye a fatandi kuu wo kuu la, a ka wo le tu jee. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Mansa Tallaa ye i taa naŋ, a ka boŋ ko a la mansayaa, a ye a taa le ka a talaa ɲiŋ malaayikoolu teema i ka Ala topatoo. A ye a tara, a semboo dammaa le ka ɲiŋ mansayaa bee topatoo. Bari niŋ i ye a je Ala ye malaayikoolu daa, ka ɲiŋ daafeŋolu taa, ka a karafa malaayikoolu la, fo alkiyaama loo luŋo, malaayikoolu si loo noo ka ke seedoo ti Ala niŋ daafeŋolu teema. Wo le mu a la nafaa ti. Hadamadiŋo si soŋ ko i la maakaŋo, i la kumakaŋolu, i la keebaaroolu bee malaayikoolu be a safee kaŋ ne. Alkiyaama loo luŋo i be loo la le ka i seedeyaa. N baadiŋolu, a ka boŋ ko waatoo banta, n si loo jaŋ. Ala ma n bee so la liimaaniyaa la meŋ be sabati la sondomolu kono. Ala ma n so la n bee ŋa kana jahannama duŋo la. Ala ma n so la kambeŋo la. Ala ma n bee so la kayira la. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورحمة الله تعالى وبركاته. N na programoo meŋ keta Alqur'aanoo la fasaroo, n ka naa wo le futandi ali ma, إن شاء الله سبحانه وتعالى. Ɲiŋ jumaŋ tambilaa, ali ye a loŋ ko Suuratu Nuur, Ala ye a ke a banta. N naata domandiŋ maa Suuratul Furqaan kono. Bari a ye a tara ŋa laahidoo dii nuŋ baadiŋolu la, ko niŋ Ala ye n so a semboo la, niŋ Suuratu Nuur banta, n bi naa duŋ na leetaroolu kono, ŋa meŋ noo jee, ŋa wo ke jee, wo koolaa ŋa naa muruŋ Alqur'aanoo kono. Wo le ye a tinna bii, baadiŋolu mennu ka i lamoyi Alqur'aana aayoolu la fasaroolu, ka a kummayandi baake nak, ka a ke walaadaa ti, wolu si hakketu n ye baake. Kaatu leetaroolu le bi naa la, إن شاء الله سبحانه وتعالى. N na leetar foloo foloo meŋ ŋa a soto jaŋ, baadiŋo doroŋ ye kabaroo ke, i niŋ moolu ye continuer. Niŋ almaamoo ye salaamuroo ke, ite ɲanta muŋ ne ke la? Nte ŋa a miira ɲininkaaroo mu wo le ti. A ko foloo foloo, fitiri saloo, moo be julijoo ke la noo ɲaadii le jee, niŋ i ye a tara moolu ye arakaŋ fula sali, fo i ye tahiyaa karaŋ, arakaŋ labaŋo doroŋ ite maabeeta jee to. Almaamoo ye i salindi wo la, almaamoo siita, ite fanaŋ siita, a ye tahiyaa karaŋ, a ye salaamuroo ke, ɲiŋ arakaŋ fula foloolu meŋ ye ite daŋ, i be a joo la ɲaadii le? Niŋ i naata misiroo to fitiri saloo waatoo, i ye a tara misiroo dunkeelu ye i daŋ arakaŋ fula la. Saayiŋ arakaŋ kiliŋ doroŋ i be wo le soto la i niŋ jamaa misilimoo. Niŋ almaamoo siita, moolu bee siita, ite fanaŋ be sii la le. Wo mu diyaakuyaa siyo le ti, bari a maŋ ke i la siidulaa ti nuŋ. Wo le ye a tinna, niŋ i taata Kifayatu Talibi Rabbani, risaala la saraha baa doo lem, a ko niŋ i siita i maŋ ɲaŋ na tahiyaa karaŋ na. Almaamoo le ye i siindi doroŋ, bari jee maŋ ke i la sii waatoo ti. Wo kamma la i maŋ ɲaŋ na tahiyaa karaŋ na, i be i deyi la le. Almaamoo niŋ moolu si tahiyaa karaŋ, i ye salaamuroo ke, ite ye wuli, i ye arakaŋ kiliŋ naati, Faatiha aniŋ sooroo, walla Faatiha aniŋ i ye meŋ noo Alkuraanoo kono. Alkuraanoo aaya kiliŋ ne mu baŋ, walla fula, bari i ye meŋ noo, i ye wo naati. I ye i la arakaŋo taamandi fo a ye timma, wo le mu ite la fulanjaŋo ti. I ye sii, i ye tahiyaa karaŋ. I be a karaŋ na santo fanaŋ. I ye wuli, i ye kabaroo ke. I ye naa Faatiha karaŋ kotenke, i ye Alkuraanoo laa wo kaŋ, i be a karaŋ na santo. I ye naa, i ye sii, i ye tahiyaa karaŋ, i ye salaamuroo ke. I be a joo la wo le ɲaama. Ahaa. Wo koolaa i ka ɲininkaa, ɲininkaari fulanjaŋo, ko ribaa, a kiitiyo be ɲaadii le misilimeyaa kono? Fanaa haraamoo, ribaa la kiitiyo daal, niŋ n ko m be a jaabi la a ye sahayaa, wo lem ribaa a haraamta le. Ala ye n fatandi a la le, meŋ lankenemata aniŋ meŋ nunta. Alkuraani kuloo le ye a fo, "Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba." I ye a loŋ wo koyita le de. Mansa Tallaa ko saafaaroo wo daata le, fiiroo a daata le, businessoo daata le, bari ribaa wo haraamta le. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Niŋ i ye a je Alkuraanoo ye a koyindi wo ɲaama, biriŋ Kiilaa ye Makkankoolu fatandi ko ali ribaa bula, i ye ɲiŋ ne fo a ye ko bari Muhammad, ite la kuwo kawaakuyaata. Kaatu ntolu ka marsandiisoo bondi Saam, n ka a saŋ meŋ na jee to, daa meŋ na jee, niŋ n naata n ka a ɲoŋ fula soto jaŋ, walla a ɲoŋ saba. Ite ko wo daata le, wo koolaa, n na moo donto kodoo la, n na domandiŋo meŋ laa jee, i ko wo maŋ daa. Fiiroo daal ate niŋ ribaa bee mu kiliŋ ne ti. Ala ko i ko hani, nte le ŋa fiiroo bonofiisoo, fiiroo la gaɲee, nte le ŋa a dandi. Ribaa la gaɲee, nte le ŋa a haraamuyandi, nte le taa mu alitolu ti. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Fulanjaŋo fanaŋ, moo meŋ be fiiroo la wo, jamaa jamaa a buka ke forcé ti ko diyaakuyaa i be ɲiŋ saŋ na le, i ka i la kodoo le naati, i ye bayoolu tomboŋ meŋ diyaata i ye wo saŋ, waranto i ye maana bootolu korosi meŋ diyaata i ye wo saŋ, kodoo le be i bulu. Wo niŋ dontorilaa maŋ kiliŋ. Dontorilaa jamaa jamaa, a maarii ka dewoo le soto, feŋ te a bulu, a ye wuli ka taa dontoroo la. Wo daal, i maŋ ɲaŋ na ka a yankankati kotenke, ka feŋ laa a ye jee to, wo le ye a tinna nte Ala ŋa a haraamuyandi. Ribaa a haraamta le. Wo koolaa i ko, niŋ ribaa haraamta, woto moo meŋ wulita fuwaariyaa kamma, i taata dontoroo la. Ite meŋ taata dontoroo la, naafulutiyo ye i donto haraamoo, ribaa siloo la. I ko fo fuwaaroo fanaŋ a be junuboo soto la jee? Jaabiroo wo lem a be junuboo soto la jee. Niŋ a tara a la ɲiŋ dontoroo, a maŋ ke ko mantooro kuwo lem. Mantooroo de. Niŋ a siita fo a daata a ye teŋ jifariŋo domo, walla a daata a ye sewu suboo domo mantooroo kamma, wo waatoo le a bi daa la a ye ribaa juloo taa. Niŋ wo nte, ribaa juloo, niŋ i ye a taa, kendiŋo meŋ ka a dii, a ka junuboo meŋ soto jee, ite fanaŋ wo ɲoo. A ka bunku dukoo be ɲaamiŋ, i ka meŋ duku, a ye junuboo soto. Ite ka meŋ ka dukoo ke, i ye junuboo soto. Kiilaa ko, dukulaa wo, aniŋ meŋ ka dukoo muta, kilahuma fi nnar. I bee be taa la jahannama. Wo le ye a tinna, hani niŋ i fuwaariyaata fanaŋ, hakkilitu wo lem de. Kaatu naafulutiyo meŋ ka a taamandi, niŋ moolu bee ye a fili a bulu nuŋ, a be a bula la le. Dukutiyo meŋ ka dukoo muta, niŋ moolu bee kambenta nuŋ, moo kiliŋ te dukoo dii la a la, a be a bula la le. Diyaakuyaa a be a bula la le. Wo le ye a tinna, mennu ka laa ke, wolu fanaŋ be junuboo soto la le. الراشي والمرتشي. I ko sabanjaŋo, i la ɲininkaari sabanjaŋo wo lem ka saloo tu jee. Misilimoo miŋ ye a loŋ ko daal a maŋ saloo kummayandi. Wo daal wo ɲoŋ masiiboo te keriŋ duniyaa niŋ laakira. A ɲoŋ kuu haraamuriŋo fanaŋ te keriŋ duniyaa niŋ laakira. A ɲoŋ junube baa fanaŋ te keriŋ duniyaa niŋ laakira. Misilimoo miŋ ye a loŋ ko sali waati luuloo i maŋ a kummayandi. إهمال الصلاة. Ala ma m bee kisi a la. I ko fo dookuwo si a tinna noo moo si saloo dukundi baŋ, fo niŋ i pareeta dookuwo la, i ye naa saloo ke? Jaabiroo wo lem hani. Dookuwo maŋ ɲaŋ na saloo dukundi la. I ko musoolu be ɲaamiŋ, i ye tara tabiroo la koridaa kono, i ye tara paaseroo la, i ye tara koridaa topatooroo la, i ye saliwaatoolu tu jee, salifanaa te sali la, lansaroo te sali la, fitiroo te sali la, niŋ i jiita wuraaroo i la saafu saloo waatoo la, i ye ɲinnu bee joo. Fo wo bee be daa la le baŋ? A maŋ daa. Jaabiroo wo le miŋ ti ko a maŋ daa. Bari a maŋ daa musoo kaŋ ɲaamiŋ, a maŋ daa fanaŋ kee kaŋ wo le ɲaama de. لا فرق بينهما. Alquran, ate buka fatanfansoo ke. Niŋ a la yaamaroo naata misilimoolu kaŋ doroŋ, ate ka a je le ko ɲiŋ mu misilimoo le ti, a banta, fo kee lem fo musoo lem, a daa te wo to. Kee fanaŋ, dookuu wo dookuu a be a kaŋ, niŋ saliwaatoo siita doroŋ, a ɲanta wo dookuwo fili la jee le, a ye taa saloo ke. Ŋa a je ali ka a fo ko ali lafita konoto diyaa la jee to, pour n si misilimoolu konoto diyaa pour saloo keeɲaa la. Amina niŋ waatoo ye a dii, niŋ Ala sonta, ali ye a fo ɲaameŋ a jarita a la le. Ala baraka. Ŋa leetara koteŋ soto jaŋ, m baadiŋo meŋ ye a safee, a ko a too mu Kansiyaaka Siise. A ko a la kontondiroo koolaa aniŋ a la duwaalu, a be ɲiŋ fo la n ɲe ko n na ɲiŋ programoolu meŋ be radio to jaŋ, a ka a nafaa baake. Kuma kendoolu le fo, wo koolaa ko a ye ɲininkaaroo soto. A ye ɲininkaaroo soto, misilime kafoo, miŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ kafundi, i ye kafoo loo. Bari wo kafoo, a ka muŋ ne topatoo? Wo lem tuluŋo aniŋ doŋo. Itolu daal, i ka wuli le, i ye taa doŋo ke dulaa to, i ye kodoo soto jee. Walla i ye taa tuluŋo ke dulaa to, i ye kodoo soto jee. Walla kafoo ɲiŋ, a buka doŋo ke de, bari a ka donnaalu niŋ tulunnaalu le invite, ka i kumandi, i ye naa doŋo ke i ye, i ye naa tuluŋo ke i ye. Bari wo koolaa i ka naa naafuloo soto jee. A ko wo naafuloo, fo jakoo si bo noo jee baŋ? Ŋa a miira a ye a fo ko naafuloo taata fo 3000 ɲoŋo la. Bari meŋ kummaayaata doroŋ, wo le miŋ ti ko fo jakoo si bo noo jee baŋ? Jakoo te bo noo la jee. Wo lem, wo naafuloo a ka dookuwo le ke kari 12. Kari 12. Jakoo si naa waajibiyaa jee. Bari i buka naafuloo soto wo loo dulaa to doroŋ, jakoo ye bo jee. Wo lem dalil foloo ti. Jakoo te bo la jee. Fulanjaŋo, wo lem ɲiŋ ti ko, naafuloo ɲiŋ, kafoolu le taa.